Дала боху Къуръан чохь: «ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم». ЧӀогӀа аят ду хӀара. Абу Бакр Сиддикъ вуй, цуьнан йоӀ Ӏайшат ю-кх, вай Делан Элчан хӀусамнана хилла-кх иза. Цунна хьокъехь наха доцург кхоьллина, муха хета? Делан Элчан хӀусамнана йолушшехь, вайн нана йолушшехь, Делан дика лай йолушшехь, вочу наха тӀехь кхуссург вай хьуна, и хийла адаман кхоьллина вочу наха. Иштта цу заман чохь Ӏайшат, цо Дела реза воцуш болу болх бина аьлла, наха цунна тӀехь хӀума кхоьллина-кх цхьаболчу наха. Иза хьенан йоӀ ю иза? Абу Бакр Сиддикъан йоӀ ю-кх. Хьенан хӀусамнана ю иза? Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана ю-кх. Юха оцу Ӏайшатан тӀехь доцург дуьйцуш, оцу Абу Бакран гергара стаг хилла-кх. Оцу Ӏайшатан гергара стаг ву иза, Абу Бакран гергара стаг ву иза. Цуьнан цӀе Мистахь хилла-кх, Мистахь бохуш. Къен стаг хилла иза, Макка тӀе а йитина, Мединате хьавеана мухӀажир олу-кх вай, иза хилла-кх иза. ЛадогӀа. Оцу Мистахьана оьшург латтош, цунна дезарг латтош Абу Бакр хилла-кх. Вале. И шега хьош волушшехь, цунна оьшург латтош ву иза. Всё равно цо хӀун до? Абу Бакран йоӀа хьокъехь, Абу Бакр Сиддикъан йоӀа хьокъехь и вониг дуьйцу цо. Цо и дийцина ма хиъча, Абу Бакр Сиддикъ вац цо олу. Са диканах ваьлла олу цо. Хьо са диканах ваьлла олу цо. Оцу меттехь аят дуьсу, ладогӀа кху аяте. «ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة». Абу Бакрас дуй беана хуьлу. Валлахи, хӀокхул тӀехь, ша Делан дуй ма бо хьуна, хӀокхул тӀехь соьгара кхин цхьа хӀума хир ма дац хьуна. Ша вообще хьоьга хьожур ма вац, олу цо. ХӀунда аьлча цуьнан сий касаться деш хӀума ма дай, цо дийцинарг. Оцу меттехь аят дуьсу, ладогӀа кху аято хӀун боху. «ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة». Сийлахь а волуш, аьтту а болуш волу стаг вуй, Абу Бакр Сиддикъ ву цигахь вуьйцург. И санна болчу наха дуй ма буийла боху Дала шен цӀарца. Шайн гергарчу нахана дика дийр дац бохуш, шаьш мискачу нахе хьовсур дац бохуш, шаьш догӀуна шайн мохк битина хьабаьхкина мухӀажирш буй, цаьрга шаьш хьовсур дац бохуш. И дуйш ма буийла цара боху. ЛадогӀа юха боху Дала. «وليعفوا», мел ву къинтӀера бовлийла уьш боху. Шен дуьхьа. Шен дуьхьа къинтӀера бовлийла уьш боху. «وليصفحوا», къинтӀера бовлийла ца Ӏаш, цара шайна вон болх бинехь а, царна дуьхьал дика болх бойла цара боху. Вален цу бела. Хьажал юха боху. Эл чӀогӀа ду. «ألا تحبون», шуна ца деза боху Дала, «أن يغفر الله لكم», аша дина долу къиношна Дала гечдина, шу Дала ялсамани чу дахийта ца деза шуна боху. Кхетий цунах, хьо къинтӀера валахь хьан вон динчунна, ша хьуна къинтӀера а ваьлла, хьо ялсамани чу хӀуттур бу маьӀна ду цуьнан. Юха боху Дала: «والله غفور رحيم», шу Дела-м гечдеш, къинтӀера волуш ма вай боху. Вален цу бела. Эл аят доьссича, Делах ладогӀа. Оццул чӀогӀа оьгӀазвахана, оцу шен гергара стагана шен йоӀа хьокъехь вониг дийцина ву иза. Абу Бакр Сиддикъан йоӀа хьокъехь вониг дийцина ву иза. ЧӀогӀа оьгӀазвахана ву цунна Абу Бакр Сиддикъ. ХӀара аят доьссича, Абу Бакрас хӀун дина аьлла хета хьуна? Делан ала. ДӀа мохь тух Абу Бакр Сиддикъас. Валлахи, везан Дела, деза суна, ахь шена гечдар, олу цо. Валлахи, везан Дела, деза шена, ахь шена гечдар, олу. Вай йоӀана хьокъехь наха цхьа хӀума дийцина хилча, хьо цунна гӀо деш ву? Кхетий? Юха цо дийцина хилча, ахь цунна гӀо дийр дуй жизнехь? Дийр дац. Абу Бакр иштта адам ма дай, Абу Бакр юхаваьлла-кх, ша цунна гӀо дийр дац аьлла-кх цо. Шен йоӀа хьокъехь цо и вониг аьлча, но оцу меттехь аят доьссина-кх, шуна ца деза аьлла-кх, Дала шайна гечдар аьлла. Оцу меттехь Абу Бакр Сиддикъа мохь тоьхна-кх, валлахи, везан Дела, деза шена аьлла-кх. Юха аьлла хаьа цо, хӀокхул тӀехь кхин ша цӀаллица оцу стагана гӀо дича, со ца вац ша олу. ХӀун яц хьуна? Дала декъал дойла вай. Делан дуьхьа ахь дина долу хӀума дац, иза Делаца чӀагӀ ма йо хьуна. Делан дуьхьа дина хӀума дац, къематдийнахь цо мах лур бу хьуна, я дохко а ма вац. Дала декъал дойла вай.